Hais nyob zoo os cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv los yog cov viv ncaus coob coob nyob rau hauv Facebook no thiab zoo siab ntau. Tag kis no yog Mother's Day na yom, ces kuv los tau los ntsib nej thiab na. Ntev ntev lawm kuv kuj tsis tau ua video rau nej rau qhov tias kuv yeej busy heev kawg nkaus li thiab kuv kuj tsis khoom li thiab. Nej coob leej ntau tus message kuv tau ntev ntev los no lawm na, ces hnub no yog ib hnub special day. Kuv yuav los hais Happy Mother's Day rau peb cov niam tsev tshwj xeeb tshaj cov nyob rau teb chaws Amelikas no thiab cov nyob rau teb chaws Los Tsuas rau txhua txhua lub teb chaws na, teb chaws Suav, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Amelikas no thiab. Kuv cov viv ncaus nyob rau teb chaws no kuv kuj zoo siab tias tau paub nej txhua leej txhua tus thiab. Los ntsib nej txhua leej txhua tus ntawm no kuj zoo li kuv kuj muaj ib co ntsiab lus ntau ntau uas cov sister los yog cov nim no uas viv ncaus sawv daws lawv kuj ntaus ntau ntau tuaj rau kuv thiab yom, tab sis mas kuv kuj tsis muaj sij hawm los teb nej li thiab rau qhov tias tau li peb vij no no ces kuv kuj tsis khoom mus rau hauv huab cua lawm thiab ces kuj tsis tau teb nej cov message los yog nej cov ntawv nej sau tuaj rau kuv es kuv yuav muab coj los teb ib nqe lus nyob rau hnub no na nej cov phooj ywg viv ncaus nyob rau sab nraud. Nyob zoo rau nej sawv daws yom, ua tsaug nej los saib kuv thiab. Peb kuj yog ib co niam los peb kuj ho yog nyob li ntawm kuv tus kheej no ces kuv kuj yog ib tug nyab, ib leej niam, ib tug ntxhais thiab. Ces Happy Mother's Day rau cov nyab thiab Happy Mother's Day rau cov niam thiab cov pog thiab rau txhua leej txhua tus. Muaj ib tug viv ncaus nws kuj ntaus tuaj rau kuv no nws kuj yog ib tug nyab lawm. Cov ntawv nws ntaus tuaj rau kuv ntawd no ces kuv yuav muab tham rau nej na. Qhov no no ces tsis yog tias kuv lam hais rau peb cov niam cov txiv os. Hnub no yog Mother's Day no ces kuv muab coj los tham rau peb, peb ho ua ib qho kev kawm thiab. Qhov twg yog tias kuv hais tau tsis yog tsis zoo, teb tau cov ntsiab lus tsis raug no los nej ho zam lub txim thiab nej ho message qhia rau kuv thiab na, es kuv thiaj li paub kho thiab paub teb thiab. Qhov no kuv tsuas teb li kuv xav xwb, kuj tsis txhais tau tias kuv yog ib tug neeg kawm tag qij siab siab es yuav los mus teb tau cov lus uas nij neeg nij kev pab. Tab sis kuv hais rau nej tias peb nyob rau tiam tam sim no no ces peb yog niam pog, peb yog nyab, peb yog ntxhais, peb yog niam tais no ces peb yog ib tug neeg uas peb nyob rau nruab nrab, ces peb yuav tau nrhiav txoj kev uas kom peb los mus sib haum xeeb rau peb cov me tub me nyuam, tsis hais ntxhais vauv, tsis hais tub nyab, tsis hais nim no leej twg kiag yom. Tiam sis tus viv ncaus no nws hais ib lo li no hais tias kom kuv muab coj los tham rau peb ib tsoom phooj ywg viv ncaus txhua leej txhua tus. Tshwj xeeb hnub no yog Mother's Day na, ces kuv thiaj muab coj los tham rau peb os. Qhov no los kuv yeej hnov thiab yom, nej tej zaum nej yeej hnov thiab. Nyob li tias peb mus noj mus haus los yog peb hnov cov niam cov txiv lawv hais mas lawv hais tias cov tub tsis hlub peb kiag li peb cov ntxhais thiaj hlub peb xwb. Tam sim no ntxhais hlub peb tshaj li tub hlub lawm. Es nim no cov tub no ces tsuas yug tau xwb tab sis tsis hlub peb kiag li, peb cov ntxhais hlub peb xwb, ntxhais hlub tshaj lawm os yom. Nej puas hnov thiab? Nej puas tau hnov es cov lus li no thiab yom? Ces hnub no na, hnub no puas true? Kuv los tham rau peb tias puas tseeb. Cov lus no ne puas yog lus tseeb thiab? Kuv yuav tsis pab thib xej hais tias yuav tsis muaj na. Kuv yeej paub hais tias yeej muaj ib co neeg nyob rau sab nraud tej tsev neeg no ces nws yeej muaj tej yam keeb kwm uas ua rau cov tub ntawd tsis hlub nws thiab cov ntxhais yeej hlub dua. Qhov no nws yeej muaj, nws yog case by case basis, kuv yuav tsis hais na. Ces kuv yuav hais txog qhov hais tias yog vim li cas nws mus tau qhov zoo li ntawd na. Vim li cas peb ua niam ua txiv no peb ho hais tau lo lus ntawd tawm, peb tsis nco qab xav txog hais tias yog vim li cas kuv cov me nyuam ho zoo li ntawd yom. Es kuv ho xav hais tias ntxhais hlub kuv tshaj kuv cov tub tsis hlub. Number ib tshaj plaws nej cov ua niam ua txiv los yog peb cov ua niam na, kuv hais rau peb ua ntej os. Rau qhov hais tias peb cov ua niam no cov ua txiv yeej hais thiab tiam sis cov ua niam yeej yog cov hais ntau tshaj, peb zoo zoo hais lus, peb yog poj niam ces peb zoo zoo cem zoo zoo hais. Ces kuv thiaj hais rau peb ua ntej na, thiab hnub no yog niam hnub, ces Happy Mother's Day thiab kuv ho los qhuab qhia peb cov niam thiab os. Kuv kuj tsis perfect tsis zoo tab sis mas ua li kuv hais rau nej, kuv hais raws li qhov kuv teb tau li qhov kuv teb xwb. number ib tshaj plaws na. Ntawd no ces kuv xav thov kom peb sawv daws tig rov qab los mus ntsia peb tus kheej thiab. Koj yog ib leej niam ib leej txiv ne, koj cov me tub me nyuam ntawd na, koj ho treat lawv li cas? Koj puas treat lawv differently los yog koj yeej treat lawv ib yam? Koj puas lo lus treat no mas thaum lawv loj hlob tuaj mus na, es qhov kev hlub koj muab rau lawv ntawd ne zoo ib yam nkaus li cov niam cov txiv tod uas lawv hlub lawv cov me nyuam uas loj hlob tuaj ua cas lawv cov me nyuam tod txawj hlub lawv dua ne, lawv ua li cas txawv, koj coj li cas txawv no. Qhov no yog ib qho tseem ceeb heev no, ok. Luag yeej hais tias family background na, Meskas hais na, qhov kev koj cov me nyuam loj hlob los ntawd na, koj yog ib khub niam txiv zoo li cas na. Yog hais tias koj txhob muab koj cov me nyuam no compare los yog muab piv rau tsev neeg tod hais tias vim li cas tsev neeg tod cov me tub me nyuam txawj hlub lawv tshaj kuv tsev neeg tsis txawj hlub, kuv cov me tub me nyuam tsis txawj hlub kuv. Koj yuav tsum xav hais tias lawv qhia li cas txawv koj qhia thiab yom. Qhov thib ib tshaj plaws yog qhov no na peb cov me phooj ywg viv ncaus. Kuv pom tau ntau ntau tsev neeg uas peb cov neeg Hmoob no na, kuv yuav tsis hais npe. Tab sis yog vim li cas cov me tub me nyuam loj hlob tuaj lawv nrug deb ntawm yus na? Ib, koj puas muaj ib lo lus zoo qhuas koj cov me tub me nyuam? Ob ntawd koj puas tau hais lus zoo hlub lawv thiab? Peb ntawd txoj kev hlub koj muab rau lawv, lawv puas txais tau koj txoj kev hlub ntawd rov qab thiab es lawv thiaj paub hlub koj thiab yom? Puas muaj li ntawd thiab? Rau qhov hais tias peb yog niam yog txiv tej thaum peb xav hais tias kuv yog niam yog txiv kuv yuav hais li cas los tau, kuv yuav ua li cas los tau ces thaum no koj ua lawv tu siab, lawv loj hlob tuaj lawv txawj tu siab txawj xav ces lawv muaj qhov tias ua cas kuv pom lawv niam lawv txiv tod hlub lawv li no li no, ua cas kuv niam kuv txiv ua li no li no rau kuv no ces lawv muaj ib qho tu siab li ntawd rau koj. Ces qhov no yog number ib tshaj plaws. Peb yuav tig rov qab los peb tsis perfect li kuv hais nej na. Peb zoo tsis tag na mog, tab sis kom peb nco xav hais tias peb yeej txawj make mistake, peb yeej nim no uas yog ib tug neeg uas peb yeej loj hlob, peb niam peb txiv yug peb los lawv yeej coj peb los hlub peb, peb txawm txawj hlub ib yam li peb niam peb txiv qhia peb xwb thiab no. Ib qho yog qhov no na. Qhov thib ob tshaj plaws kuv xav kom peb cov niam to taub los yog nkag siab txog peb cov me tub me nyuam es txhob muab hais lo lus hais tias tus no tus no tus no tus no hlub kuv xwb, tus no tus no tus no tsis hlub kuv, qhov no nej txhob hais kiag. Nej tsis txhob hais kiag li. Yog vim li cas kuv hais tias nej txhob hais kiag? Nej yuav tsum xav hais tias peb ua neej nyob no, Vajtswv Yawm Saub no tso peb tus me tub me nyuam ntawd los peb tus kheej kiag los ib yam. Peb ua los ua neej nyob no ces peb yeej muaj qhov uas peev xwm na nyob rau ntawm peb lub neej na, peb tus kheej na. Peb qhov peev xwm ntawd no ces peb tus me nyuam ntawd na, nws qhov peev xwm hlub koj tej zaum tag li ntawd lawm na. Ok, es koj niaj hnub niaj hmo muab nws hais tias koj mas tsis hlub kuv li, tus no tus no tus no thiaj hlub kuv xwb. Nws tsis yog lawm, koj ua li ntawd koj ua rau nws chim siab mob siab. Tej zaum no ces tus ntawd nws ua laj kam tau nyiaj ntau zog, tus tod ua tsis tau ntau li tus ntawd ces nws txoj kev hlub ntawm koj tsuas yog hais lo lus xwb, nws kuj cev tsis tau nyiaj txiag ntau npaum cas rau koj. Tab sis koj pom txoj kev hlub tod yog nyiaj txiag ces koj txawm muab coj los mus hais tias tus no mas thiaj hlub kuv xwb, tus no tus no tsis hlub kuv ces nws tu siab heev rau koj. Peb cov ua niam ua txiv peb yuav tau tswj lo no tiag tiag na. Peb cov credit, don't ever take it back, ok? Qhov kuv hais tias txhob take back yog li cas? Koj txoj kev hlub koj yog niam yog txiv muab tag nrho rau lawv. Koj txhob hais tias nej mas yeej tsis hlub kuv kiag li os. Kuv yog nej niam nej txiv los nej yeej tsis hlub kuv kiag li. Koj hais li no ua koj cov me nyuam qaug zog heev. Qhov kuv hais li cas tias cas qaug zog? Ua npaum cas los tsis txaus, ua npaum cas los tsis txaus, ua npaum cas los tsis txaus, lawv qaug zog lawm na, lawv ua tsis tau lawm na, ok? Lawv ua li lawv ua tau xwb. Ces peb yuav tau txhob hais lo no, cia lawv hlub peb li lawv hlub tau xwb. Nco ntsoov li kuv hais tias, kuv tus kheej kuv yuav tsis tu siab rau kuv cov me nyuam na, kuv tu siab rau kuv xwb. Ib, kuv tsis txawj qhuab qhia lawv xwb, kav liam, lo no yog ntawm kuv tus kheej. Tej zaum yog kuv tsis txawj qhuab qhia lawv, es lawv thiaj tsis txawj hlub kuv thiab kuv tsis txawj hlub lawv xwb. Leave it at that. Xav li ntawd rau yus tus kheej xwb. Qhov thib ob, nws txoj koob txoj hmoo Vajtswv Yawm Saub muab rau nws coj los hlub kuv tsuas txij li ntawd xwb, kuv yuav li ntawd xwb. Kuv tsis yuav tshaj, kuv tsis yuav tsawg. Niaj hnub nim no nws muaj txoj sia nyob niaj hnub mus khwv koob nws lub qhov ncauj. That's good. Nws tsis tuaj thov, tsis tuaj pe kuv, tsis tuaj mus thov zej thov zos, nws yog ib qho zoo lawm. Qhov no yog qhov kev hlub, yus yog ib leej niam ib leej txiv, muab tau rau cov me tub me nyuam no mog. Txhob mus tsib nuj tsib nqi, txhob mus hais tias ua cas kuv yug tau nej mas no nej yuav tsis hlub kuv li. Koj ua li no koj cov me tub me nyuam qaug zog, qaug zog qhov hais tias lawv ua npaum li cas los tsis txaus koj. Ces kuv hais faj li no rau peb cov niam cov txiv los yog cov niam tshwj xeeb na. Kuv yog ib leej niam thiab kuv yuav tsis muab qhov no tso rau kuv cov me nyuam. Lawv hnub lawv loj hlob tuaj lawv mus khwv noj khwv haus, lawv lub neej koob lawv lawm, lawv txawj hlub kuv los lawv tuaj xyuas kuv zoo. Lawv ho tsis tuaj no los peb nyob rau lub teb chaws no lawm, muaj lab thab npas thev khem peb, peb yuav tau nim no thev khem peb tus kheej thiab txhob muab qhov txim ntawd pov tag tag rau peb cov me nyuam. Peb zoo siab hlo yug tau lawv los ua peb siab tub siab ki. Qhov no peb zoo siab hlo take qhov responsibility los yog hais tias qhov kev hlub txais tos hais tias lawv yuav hlub tau peb li cas peb yuav li ntawd xwb. Es Happy Mother's Day rau nej, txhob muaj qhov kev take credit los yog hais tias, txhob hais tias nej yeej tsis hlub kuv los yog tias nej cov tub no yeej tsis hlub kuv, kuv cov ntxhais thiaj hlub kuv xwb. Qhov no tsis yog, txhob ua li ntawd na. Nej puas paub hais tias yog vim li cas nej cov tub no na, lawv ho tsis tshua zoo li lawv tsis hlub nej na? Yog vim li cas no? Peb cov niam peb yuav tau to taub qhov no na, es txhob muab cov tub cem cem thiab. Peb cov nyab los peb yuav tau to taub qhov no thiab es peb tsis txhob hais tias cas es nim no peb cov tub no tsis hlub peb thiab. Na cov tub yug peb na yom, peb yug na yom. Kom peb nkag siab hais tias peb yog ib leej ntxhais los yog ib leej nyab, ib leej ntxhais rau peb niam peb txiv tsev Hmoob sab tod uas yug peb los, peb los ua nyab lawm. Peb yog ib tug ntxhais na, nej cov ua niam na, nej mloog kuv hais zoo zoo os, nej thiaj kawm tau, nej xav tau kuv cov lus no na. Ib tug ntxhais, thaum twg nej quaj kua muag poob nthav, ntsej muag ntshaus kiag, peb yog ntxhais peb ua li cas? Peb los khaws lias nej, peb lub kua muag poob nthav nrog nej, peb quaj kiag, kuv niam kuv txiv kuv hlub koj, txhob quaj mog, tshuav kuv kuv tseem hlub koj. Qawm kiag rau lub xub ntiag, plhws zog taub hau li no, so kiag lub me kua muag. Ok, qhov no na, vim leej ntxhais ua tau li no na mog. Leej ntxhais tsis txhais tau tias hlub tshaj tus tub li. Kuv yog ntxhais thiab, kuv yuav tsis pub kuv niam kuv txiv hais tias kuv tej nus tsis hlub li kuv. No way. Vim kuv yog ib tug poj niam, kuv quaj tau yooj yim, kuv lub kua muag los tau, kuv emotional, kuv hais tau lo lus xwb kuv lub kua muag ntws si laws ces zoo nkaus li kuv hlub hlub nej xwb no. Kuv hais tsis tau lo nchav vim kuv lub siab muag muag. Ok, ces kuv quaj tau qawm lias tau rau nej, rau kuv lub xub ntiag, es kuv plhws ntshis nej, so kiag nej tej me kua muag no, ces kuv kuj yog tus hlub nej tshaj, puas yog mas? Tab sis nej cov tub nej muab qhov hais tias kuv cov ntxhais thiaj hlub kuv xwb, kuv niag tub, cov niag tub ntawd pab niag tub ntawd mas yeej tsis txawj hlub kuv li. Nej mloog zoo zoo kuv hais na, nej tus tub yog ib tug txiv neej, txiv neej luag tsis lam poob kua muag yooj yim. Txiv neej luag yog ib tug neeg, luag tsis lam tau lam quaj, lam tau lam los mus so nej tej kua muag zoo li hais tias ib tug ntxhais li peb. Luag yog txiv neej no, lawv yog nej ib leej tub, lawv yog ib leej txiv tsev uas los mus tuav nej tus ncaij dab. Qhov siab qhov hnyav, qhov uas yuav raug plaub raug ntug, qhov yuav raug teeb meem tiv thaiv nej, nej laus lawm, nej rov ua me nyuam yaus lawm na, ces lawv yuav rov los mus, lawv yuav los mus hlub nej ua lub kaum roos nej lawm los, nej tus tub na. Ces lawv muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam rau hauv lub khoj khuam. Ntawm lawv tej ib khub niam txiv los ib yam, ntawm lawv lub neej los ib yam, lawv txoj laj kam los ib yam, nej los ib yam, lub neej tag nrho tsev neeg uas nej nyob nrog lawv los ib yam. Lawv tsis muaj sij hawm yuav los plhws ib tug rau ib tug. Lo lus zoo thaum nej hais ncaj lawv, lawv lub siab tus tus, lawv teb tau tus yees tuaj rau nej na mog. Thaum lawv nyuaj siab ntau tsav ntau yam, nej hais ces lawv teb tau ntshaw zog rau nej xwb. Nej txhob tu siab. Qhov no nws tsis txhais tau tias lawv phem lawv tsis hlub nej. Cas niam yug tau ib pab tub los siab phem tag npaum tsis txawj hlub peb li. Kuv xav kom nej cov niam txhob hais li no na mog. Puas tab tus viv ncaus ntawd nws Cov ntsiab lus nws muab rau kuv tham rau peb hnub no los yog hmo no no ces hnub no no ces yog qhov hais tias peb cov niam thiab cov txiv peb hais tias cas tub es yug tau los twb tsis hlub, ntxhais hlub tshaj los. Tam sim no mas ntxhais xwb los yeej hlub tshaj li lawm, tub mas tsis hlub li. Kav liam peb nim no tsis cia siab, nej wrong, nej wrong qhov hais tias kuv hais li cas. Thaum twg nej tsis tau kiag leej twg yuav ev nej, leej twg yuav nqa nej, leej twg yuav tuav nej. Kuv hais rau nej na, txawm kuv niam kuv txiv kiag los kuv yeej hais os. Qhov no kuv yeej hais rau peb cov ua niam ua txiv na, thaum nej ua ib pawg no leej twg yuav tuaj nqa nej na, nej hais lo lus no na, nej cov tub tu siab npaum cas na. Lub dag lub zog yog lawv tag nrho na. Tej kev raug plaub raug ntug yog lawv tag nrho na, qhov sib qhov hnyav lawv everything. Ces peb txhob hais li no rau lawv tu siab na, peb cov niam cov txiv na, li kuv hais nej, kuv kiag los ib yam, kuv qhov peev xwm Vajtswv Yawmsaub muab rau kuv los hlub kuv niam kuv txiv, hlub kuv cov me tub me nyuam, kuv tus txiv, tag li no xwb, tsis muaj tshaj tsis muaj luv. Ces yog li no nej yuav kom kuv ua tshaj no ces tsis tau lawm, rau qhov kuv txoj koob hmoov hlub nej tsuas txij li no los txaus li no tag li no. Kuv yuav kom kuv phem tshaj no kuv ua tsis tau lawm, kuv yeej zoo li no. Nej yuav tsum hlub nej tus me tub me nyuam los yog nej niam nej txiv nej tus me tub me nyuam ntawd tas ntsoov li qhov kev ntshaw ntawm nej tus kheej xwb ces tag li ntawd xwb nawb mog, tsis muaj lawm. Nej txhob xav hais tias kuv hais li no es kuv tus me nyuam ntawd yuav pauv kiag mus hloov kiag ua li lawv tus tod, yuav hlub kuv tshaj lawm, no. Nws txoj koob hmoov peev xwm tag li ntawd xwb. Appreciate, hlub nws, nim no ceev nws txoj kev hlub ntawd cia rau hauv yus lub siab, rau qhov hais tias peb yog me tub me nyuam coob coob na. Nej xav tias peb cov Hmoob no mas peb yug rau xya yim tus na yom. Nej cem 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 tus tod hais tias tus no los tsis hlub, tus tod tsis hlub, tus tod tsis hlub, tus tod tsis hlub. Hnub twg ib tug tuag kiag lawm los ib tug tsis nyob ntawd lawm, nej mus quaj nplaig nkaus vos na, nej tias tus no mas niam hlub npaum ub npaum no mas, nim no cov no mas ho tsis hlub lauj, tus no twb hlub no, luag puas ntseeg nej mas? No way. Txhob ua li ntawd na, peb cov niam na, txhob ua li ntawd. Tshwj xeeb cov niam cov txiv, kuv hais no mas cuag kuv cem cem nej, tab sis kuv yog niam yog txiv lawm thiab os, yog kuv yuav tsis ua li ntawd rau kuv cov me nyuam. Kuv hnov nej hais ntau ntau ces tus viv ncaus no ntau lus ntau ntau tuaj rau kuv ces kuv thiaj li teb rau nej xwb, tsis yog kuv cem leej twg. Nej txhob xav tias cas hnub no es kuv yuav cem nej txhua leej txhua tus. Yog Mother's Day no ces yog niam hnub, kuv thiaj los hais cov lus tsis qhuab ntuas niam, tab sis hais kom peb cov niam xeev hais tias, o, yog li cas lo lus ntawd ne puas wrong, es peb muab peb cov me nyuam judge los yog peb muab xav hais tias, o, ntxhais thiaj hlub xwb ne, ua li ntxhais puas hlub tiag? O, yog li no ne tub ne, tub puas hlub tiag? Tub yog koj roj koj ntshav, ntxhais yeej yog koj roj koj ntshav, tab sis ntxhais mus rhais ib ruam mus ua neej sab nraud lawm. Koj txhob mus qhuas qab qhuas tsau heev vim tias luag muaj luag lub neej. Peb yog cov niam na, peb zoo zoo qhuas kawg. Tab sis lwm hnub koj txoj koob txoj hmoo uas koj, txoj hmab txoj hmoo ntawd na, koj cov tub yog lub nra los ev koj na, es koj txhob muab qhov ntawd coj los ua rau lawv tu siab no na. Kuv los ib yam nkaus li, kuv yuav tau remind kuv tus kheej tas zog li hais tias kuv txhob ua li ntawd. Peb ua lub siab loj loj, peb yog kev, peb yug me tub me nyuam ces peb yuav tau nim no accept los yog peb yuav tau take kiag qhov responsibility tias tso siab luj siab loj nteev hais tias hlub tau li cas los yuav li ntawd. Peb tsis muaj qhov kev khoom peb cov me tub me nyuam, tsis muaj qhov kev muab lawv qhov guilt los yog ua kom lawv txhaum hais tias lawv yog peb me tub me nyuam lawm es peb yuav yuav npaum ub npaum no kom lawv txhaum tuag nthi rau peb. Qhov no nws tsis right, nws tsis yog, vim tias peb nyob rau teb chaws no nuj nqis ntau ntau thiab, ces nyias yeej peem nyias txoj sia, nyias yeej peem nyias lub neej kawg nkaus ib yam nkaus li luag tej thiab. Ces peb cov hluas no mas peb tsis muaj sij hawm nyob hauv tsev niaj hnub xav na. Kuv tsis paub nej zoo cas tab sis mas ntawm kuv tus kheej kiag mas kuv yeej tsis muaj sij hawm yuav nyob yuav zaum es yuav los xav li hais tias, o, tus no tus no tus no tus no thiaj hlub kuv xwb, tus no tus no tus no tsis hlub kuv, kuv tsis muaj li. Rau qhov tias peb nyob rau teb chaws no, peb cov hluas no peb lub neej revolve los yog peb khwv heev li. Nej cov viv ncaus los yog cov phooj ywg sawv daws thov txim ntau, yog kuv hais lus siab rau leej twg los kuv thov nej zam lub txim, tab sis qhov no yog tsis hais ces zoo li peb ua niam ua txiv peb zoo zoo hais xwb. Tiam sis tub los yeej hlub nej, ntxhais los yeej hlub nej. Es nws tus phem phem rau nej los nws muaj nws qhov zoo, hnub twg tas nws nej yuav txhob quaj lub leg tias nws yog tus zoo li no li no thiab. Nej yuav tsum xav tej no na, kuv tus me nyuam no na nws zoo npaum li cas rau kuv na, nws tseem muaj txoj sia nyob, tus phem phem tas zog los nws muaj nws qhov kev zoo no. Ces nws qhov koob hmoov Vajtswv Yawmsaub muab los rau nws, nws yeej coj li ntawd na. Ok, nws coj li ntawd no ces txhob tu siab rau nws, vim tias peb ua neej nyob peb muaj personality difference. Kuv coj txawv, koj coj txawv, koj tus me nyuam no coj txawv, kuv niam kuv txiv coj txawv, koj niam koj txiv coj txawv, niam pog txiv yawg coj txawv, niam tais yawm txiv coj txawv, tub nyab coj txawv, ntxhais vauv coj txawv, peb nyias muaj nyias kev xav, peb tsis xav ib yam, peb nim no siab ntev siab luv, tus ua nrawm ua qeeb, peb tsis zoo ib yam na. Ces peb yuav muab qhov kev xav hais tias kuv xav kom koj zoo li no rau kuv tsis tau, kuv xav kom kuv cov me nyuam nej ua li tus no cov me nyuam rau kuv tsis tau, vim tias lawv cov me nyuam tod coj txawv kuv na, los yog hais tias lawv cov me nyuam tod coj txawv kuv cov me nyuam na yom. Ces hnub no ces kuv thiaj hais li no rau nej xwb es Happy Mother's Day thiab. Yog nej cov viv ncaus sawv daws na, kuv tseem tshuav cov ntawv ntau ntau uas kuv cov phooj ywg lawv muab ntaus tuaj rau kuv na, kuv tsis tau teb nej na yom. Kuv tsis tau teb nej, tseem tshuav cov nqe lus tseem ceeb uas kuv tseem los qhia rau peb sawv daws tham rau peb sawv daws, tab sis uas kuj tsis muaj sij hawm thiab, cia kuv mam maj mam ua me ntxuag hais rau nej xwb rau qhov tias nej muaj dab tsi nej message kuv na. Yog nej nyiam nej pab share daim video no thiab es kom mus deb deb rau peb tsoom niam tsoom txiv los yog peb cov niam nub na, es kom mus rau cov niam los yog cov txiv sawv daws nej mloog thiab es nej thiaj li nim no uas muaj qhov kev xav thiab tej zaum nej tseem noj ntau diav mov tshaj kuv, nej tseem xub yuj, nej tseem laus dua kuv, nej tseem paub tshaj kuv, tab sis mas hnub no no ces lawv thov txog kuv no ces lo lus no kuv thiaj muab tham xwb. Nim no coj los rau peb sawv daws nyob rau saum huab cua no ua kev nim no uas kawm los yog ua kev uas peb muab ib qho uas discussion nyob rau saum Facebook no es tham rau peb cov niam los yog cov txiv txhua leej txhua tus thiab rau kuv tus kheej ib yam thiab no na. Ces zoo siab ntau los ntsib nej li no xwb thiab. Nej ho nyiam no ces ho pab share thiab kuv tseem ua video, kuv yuav try ua video rau txhua vij, nim no hais txog cov ntsej lus kuv cov phooj ywg lawv xa ntau ntau tuaj rau kuv, cov viv ncaus xa ntau ntau tuaj rau kuv hais txog neeg lub ntsiab, cov ntsiab lus ntawm kev ua neej thiab. Kuv tseem muab coj los tham rau peb thiab kuj tsis txhais tias kuv yuav paub txhua txhua yam tab sis mas qhov no kuj txhais tau hais tias muab tham es kom nej cov nyob sab nraud tsis zoo hais tsis zoo tham los kuv yog tus tham lawm ces nej ho khaws tau thiab. Tus nej ho xav xav kom paub ho tsis paub los muab xa kiag daim video no mus rau nws share kiag ces nyob rau hauv lawm na. Ok, ces zoo siab ntau los ntsib nej li no thiab pab share thiab pab nim no spread the word los yog hais tias muab qhia rau cov niam cov txiv txhua leej txhua tus thiab es kom peb sawv daws no ces peb thiaj muaj txoj kev ib tug qhia ib tug thiab. Tej yam peb hais tau peb twb tsis nco qab xav thiab. Ces qhov no yog ib qho zoo siab rau kuv tus viv ncaus uas koj xa lub ntsiab lus no tuaj rau kuv tham nyob rau hnub no. Es txawm tias kuv tsis khoom tuaj rau huab cua no los kuv thov kom nej sawv daws muaj txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Ob peb hnub kuv khoom zog kuv mam li rov qab tuaj ntsib nej nyob rau hauv huab cua thiab. Es kuv zoo siab ntau hais tias kuv tau los ntsib nej nyob rau hnub no. Es lub summer los yog hais tias los txog li no lawm, 2017 no lawm, thiab Mother's Day no no ces kom Vajtswv Yawmsaub foom koob foom hmoov rau nej txhua leej txhua tus, es ua dab tsi los kom tau dab tsi, es mus khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau thiab mus ua laj ua kam los kom lawv nce nyiaj nce txiaj rau nej thiab. Es kom nej cov mus ua liaj ua teb nyob rau teb chaws Los Tsuas, teb chaws Thaib los kom nej mus ua los kom nej sawv daws nyob qab nyob zoo, es kom mus mab tsis daws tes hlua tsis daws taw, es kom ua dab tsi los kom tau li lub siab xav thiab. Peb mam li sib ntsib dua lwm daim video thiab. Es kuv zoo siab ntau ntau los ntsib nej na yom, kuv yog niam Neej Zeb los yog kuv yog Ntxawm, es kuv zoo siab ntau no thiab es bye bye nej txhua leej txhua tus. Happy Mother's Day rau nej txhua leej txhua tus os, es ua tsaug nej sawv daws los saib kuv na.